Good morning. Samphangda khalei atam hiwui vang Varivarali ningshi. Yaokahoma, yaohomshina, church wui kathānabing, nathum saikorali iwui ningkashi ringkaphā salam phongshokda lei. Rāzang kahaiya ojā ngarā ngasotnaobing, nathum Varivarali khorumngai reo rākhamiwui vang kachangkhat ringphāya ningshi. Ajava mikahai topic Imitating Christ kaji hili kashap eina tangda ningai mathālāk eina yang matuikhavai sāra. Ojāna hāngching kaji akha lei, ishi sakrummabingva ningai mamathālākthura. Chieina ajava kashap eina tangda ningai kateokha hormeilaga, kateokha thukda zangphok haira jiakha manakhavai sā yang. Nathumnala ningai mathālāk eina yangkālaga nganāmikhavai sālu. Ajawui topic hiva thuklāk eina mapheihaila, just introduction, reminder akha sāda haophok khavai sāka. Ina Varivarali leikashi kasā sāka. Kazingramli khalei Kasā Akhava Varivara, nawui mayākhami lungli, apam hili nawui tharkhamatheng apam hili nawui tui hāshok khavai nganingda lei. Iwui khangazanwui vangla ning masuitāluika. Varivara kala iwui kathemwui vangla malangsoka, machihānka. Kha nawui Manglā Katharana zangmida, nawui Manglā Katharana ngarummida, ithum kachiwui vang sokhami ngasāngasakmilu da, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ava akha hi zatham hānglaga ngathorwui vang, naongarābingwui vang, school kākhavai da sakchangda ngarānda khaleina. Zingkum 3 nao china avawui khanukli shurta shurshangda, avawui pheikārli shurlaga, zatung zatvā kasā eina avana marakhali sāna ungakha apheili naimi. Yang, apheili naimihaoda, sāza pāshina da malung kazāhaokida, apam akhali thanvālaga awui thongthang nao chi vākhuimilaga ngareo ngasak. Khaleilaga, chithāda ot sāmamān sāna ungkhava, apheili naiza, naiza jida. Chieina kakathuma khamatili avapa hi malung vāthaokida, inaonava khi acham aram kasākhala mina kahāngla manganā. Ina chili vāngareolu jiakha na khi sā iwui vang eina iwui khanukli thāda disturb sāchon jikhala da kharar jida. Chieina naopa china kathāda ngahānkākhala jiakha, ava, ili ithumli Sunday school li ishi ojāna follow Christ footstep da tamchithei. Kha Jishu Khristali azak matheithuda nawui pheikār chi shurkazatna da ngahānkai jida. Avapana kharar kahai chi regret sālaga ngavamkhuilaga chara tai da hānga. Phaningyangsa marakhaliva avapana pheikār hakda khuiakhava, anaopa hi pheikār chili yunkhavai, karsangkhavai da kakar chili yuiunglaga yang marakhali kongluida leira da. Marakhaliva saklāk eina karkhuilaga, konglui eina langkarthuilaga karkhuida leira da. Ithumwui Vareshi mirin hila, Varivarali kashur hiva kongluilala, kashap eina tangda kashur hi ithum Vareshi akhawui achamna da shānkhuiya. Imitating Christ kaji eina 1 Corinth lila, 1 Corinthians chapter 4 verse 16 lila chapchā hānghaida lei. Ina nathumli sākachithei kahai shakhuida iwui thāda sālu da Paulna pinglāk eina Vareshibingli hānghaida lei da. Imitators kajiwui root word khayang chitharan Greek eina imitate da, kala hiwui English li khalat kashok tharan, achālaga athumna manakashiwui sign eina tuiyār hi shichinsai jida. Mi akhana stage li kālaga perform kākasā chitharan, mi akhawui acham aram shakhuilaga, mili manakhavai, yang imitate sālaga, mimicry sālaga, mili manakhangasak, mili manashikhangasak, chikathā tuiyār eina shichinsai jida. Varivarali, Jishu Khristali ngaruikhavai, Varivarawui acham aram shakhuikhavai da Paulna 1 Corinth li hānghaina. Bible pāmivana mathālāk eina pāshokmikahai vang ningshi kachangkhatta. Imitate kaji tharan, dictionary li khayang chitharan, to follow as a model, to follow as a pattern, to make a copy jide. Resemblance. Jishu Khrista hi ithumwui role model akha sāda, ithum Vareshina, Vareshi akha sāda kharing chitharan, ithum hi kachikathā akhawui vang role model ngasā jina. Mi akhali ngaruikhavai ithumna hotkhanā chitharan, kathākhala jiakha ithum hi, ithumna follow sāda khalei pao chi ngaruikhangai ngaruihaowa da hānga. Driving class li vālaga instructor pana, hina brake kho, hina accelerator kho, hina hithāda balance chākhuikhavai kho, hina hithāda vākha, ana instruct mathālāk eina sākahai chitharan, ningliva, o chithālamo da, theititlaga thuikathao chiva vākongluihaoda yang. Scooty tam tamphok katharbingna theira. Hithāda accelerator mikha vāzat kho, kazatkha brake hithāda ngakhunlu. Khaleilaga kathao chitharan vākongluihaowa. Instruction chi theipinghailala, ithumna follow kasā hi mashungda masāakhava, follow kasāna da mashanda yang. Follow sāsi chiva, mashunglāk eina sure si chiva, makongluisālapai. Traffic rules masā, yang follow kasā hi chotna de, Bangalore li pamlaga. Chithākhava, phaningyangsa, Varivarali kashur hiva, thi kashur hiva, kayākha sakmarao khala. Machuk ngasakngai jina. Paulna, ina Khristawui acham shitkakhui thāda, nathumla shitkhuilu kaji hi, ana khayā ning nganinglaga langkasowui vang kahāng kasāla maningmade. Ina kasā thāda sālu, ina kharing thāda ringlu, ina kashai chi nala shailu, ina khamatui thāda nala matuilu, ina khavā pam chili nala vālu. Hithāda ithum kayākhana, ithum shokrada khalei khanuithot, ithumli rarkhameibingli kayākhana kasirlaga hāngshapda leikhala, ithumwui Vareshi kasā. I zanglaga, ina kasā thāda sālu da, mi akhali hāngshap haosi kajiva, Vareshi kasā hi kashunghaira, da shānkhuira. Ajawui generation yang, ajawui okthot hili, naongarābingna, naongarā hi akhum khani sāda theikhuipai jina wo. Iva, ishāva ishāvā thāda maokthuilākmara, maringkalākmara. Ishāva ishāvā thāda masāngaimana, mangaruingai thathāmana. They hurt people. Ngapon zālaga, li zālaga, acham mamathālaga, kathāda i ishāva eina ishāvāli ngaruikhavai sākida, aniwui acham aram kathāda shakhuikida da kahāng akha. Naongarā kaikhana, i ishāva eina ishāvā thāda okthuikhavai sāra. Aniwui lifestyle hi healthy sānaiya. Aniwui leikashi hi, leishi khangarok hi kahaonaiya. I ani thāda okthuikhavai sāra kaji naongarā zangkapda lei. Ava avā akha sāda naongarābingli, inao nava nashāva thāda okthuinu, nashāvawui acham aram shakhuinu, nashāvāwui acham aram asak avat khatamkhuinu da kayākhana hāngshapda leikhala. Nashāvāva achei arei theilāklaga, nava kathā kahai. Nashāvava misui mirin mamatuilaga, nava kathā kahai. Nashāva nashāvāva yarui rin theilāklaga, nava kathā kahai. Avāvawui question hi naongarā ithumbingli ngahānda leiko. Avāvali mangaruithura ithum. Ichichā preigahar naongarāli shichinlaga ithum kayākhana hāngmachinngarokda leikhala. Kala mataimeithui kajiva, nashāva nashāvāva, nashāva nashāvāva Varivarali kathei kho, katheiya mi kho. Seihā sātheilāk kahaiya, leishi theilāk kahaiya mi. Nava kathā kahai, naongarā nathumva kathā kahai da khangahān hi, china mataimeikap kaji question ngasāra. Preigahar nao Preigaharva zikrik yang, naova charshi eina pharātāhai. Preigahar zikriklaga nao charshi eina pharāhaiakhava, wukhananglapai de. Ina phaninglaga wukhananglapai ko. Nao pharākahai chi avalila, avālila mashiakhava, mangaruiakhava, nao pharākahai hila wukhanang kapaiya akha ngasāra ko. Kala nao pharāhailaga vākhangahān chi, ngasotnaobingna rākhangahān chitharan, itao nao hiva nali ngaruinai vai da rākahāng hina ava avāwui vangva ringkaphā akha ngasāda leira de. Nao hiva nali ngaruinada lei ko itao. Nao hiva yaronla mathālapai, nali ngaruihaida, yang. Laala sātheilapai ko, guitar la khongtheilapai ko, football la ngareotheilapai ko, nali ngaruida lei azak da rākahāng hina ava avā kaikhawui vangva ringkaphā akha ngasālapai da shānkhuiya, phaningkhuiya. Vareshi zingkum mataisang mamān, Khristali ngarui mamān khavai prepare kasāna. Vareshi sālaga Jishu Khristali mangaruiakhava, ithumwui Vareshi kasā hi haokaphokli nguikahaina wo. Jishu Khristali ngarui khavai, shākhui khavai, imitate sākhavai kasā hiva, Jishu Khristawui ithumwui picture thāda, kuisam sānglaga, morhā shoklaga, robe ngavailaga kaji maningmade. Jishu Khristana nali mikahai, samphang ngasak kahai, yang, Jishu Khristana nali encourage sāhaida leiakhava, Jishu Khristana nali condition maleilākla leishihaida leiakhava, Jishu Khristana nali lukhamashan, ngahuiri kahai lukhamashan chitheihaida leiakhava, nana kachikathā akhali ngaraichāda sāchitheilu kajina wo. Rarsang mamān chieina ili ngasotnaobingna, khararnaobingna hithāda hāngrāsāda, nava rarsang mamān chieina nashāvāli ngaruikhangai ngaruihaira da hānga wo. Vareshi kasāla ithum chithākhavai, chithāki kajina kachangkhatva. Kaikhaliva, nava rarsang mamān chieina nashāwo eina nashāyili ngaruikhangai ngaruida lei ko, tannai vai da kahāng akha ngavā ko. Awo eina ayiva chi, ava eina avā hi kharing kharak mamathāmada, acham ara mamathāmada, mina ngashanrālaga, nawui mirin hiva anina ringkahai asak avā chi chapchai vai, tannai vai, ningyāng makhaung. Vareshi sālaga Jishu Khristali mangaruiakhava, khipāli ngaruithui kahai khala wo. Ithum machukngayi, machukngayi. Paulna hāngda khaleiva, nathum khamashung khangaronga morei makhalei mikumo sāhaokida ili shurlu kaji maningmade. Jishu Khristana hāngda khaleiva, nathum makhamashunga, morei kaphunga, khavāt khaleiya mikumo sāhaokida ili shurlu. Nathum mashungmei haora. Mashung haora machimana. Nathum mashungmei haora. Ili shurakhava, nathum kharing kharak mashungmei haora kajida. Vareshi kachungkha i Vareli shurda lei. I Varivarāwui asak avat acham aram Varivarāna tamchithei kahai hi kashap eina tangda hotnada lei, shākhuida lei, imitate sāda lei jilaga, wukhananglāk kahai akhava, mipā chili khipākhana mashurngaithu. Mipā chili khipākhana imitate masāngaithu. Role model akha sāda khipākhana mashurngaithu jida. Wukhananglāk kahai akhada. Atam akhali Mahatma Gandhina hāngkahai tui, i Vareshibingna maningsāsi chiva i Vareshi sāsāra da hānghaida. "I'll be a Christian if it were not by Christians," da hānghaida leida. Thang ngathorkha Calcutta li ana church vākai da hānga. Church vākakā chitharan khamong pheili ushers bingna mazangsakthuida, "You are not welcome," da khamhaowa jida. Church hiva Indian high class, high caste bing, kala kacharabing khorumkhavai shimna. Nava kacharla machar, high class, high caste la maning, nava hili welcome masāmana da ali reject sāhaowa jida. Chithāda reject sākahaiwui vang Mahatma Gandhina kathā hāngkhala jiakha, I Vareshi sāsāra, Vareshinaobingna maningsāsi chiva da wuk khananglāk kahaiya tuiyār akha ngasai. Yangda chieina, serious sākhangai sālaga, ningaishi khangai shire, akshi manna yangsila. Church haokaphok akhali, church hithāda preaching haophok ura chitharan, preacher pa china, pastor pa china, opening remark li yang, cho, nawui ngaso kapambingli yangvālaga, "You are beautifully and wonderfully made," da hāngvālu, hāngroksa da hāngngasak jinawa. Chieina kalāshilāk eina, apam eina ashang jihaosa yang, apam eina ashang hi pamngarumsā jinawa. Apam pana ashangli yangvālaga, thinanai mana kahaida. Pastor pana, apam kathāhaokhala chi khangahān chitharan, ai pastor nana hānghaolu ve ali ve. Iva church li changliva makapika da hāngrāsai jida. Yang, apam ashangpa hi teokha mayarnam thākahaili tai. Church changliva i makapika. Nana hānghaolu pastor da hāngrāsai da. Ina hāngkhangaipa arui khararchan hi moral maleimako. When we imitate Jesus as our role model, we became role model for others. Ang hāngda khararchan hāngkahai hili, ina nathumli rimeikapta manasai kaji tharan, ara chili akhamang, khanimangna mana jida. Kha ina manakhavai khararchan kahāng chitharan, mi tarākha manada. Mibingli jokes mahāngla manalu da kahāngpaliva, jokes hānglaga manakhangasakpana maphāmeimala. Vareshi rinla ngarai kacha, mibingli hi sālu, hi sālu da pulpit eina vaokatāliva, ringkachitheipa china effective sāmei jiko. Edgar A. Guest da poem, poetry kha kapi akhana, awui first stanza li thāda leishilāk eina pākhui, "Sermons We See" da. "I rather see a sermon than hear one any day. I rather one should walk with me than merely tell the way," da kapihaida lei. "The eyes better pupil and more willing than the ear. Fine counsel is confusing, but examples always clear," da hānghaida. Yang khanā eina kashāliva, amik eina katheipa china ngayāmmei kharao. Sermon hithāda preaching kasāliva, ringkachitheipa china khuipaimeihao, khuisangpaimeihao. Tui khamathāthā hāngkhamachin hiva, pangapā kapailāk chi. Kha example sāda ringkachithei chiva, pakhangapā maleilākla tamkhuipai jiko. Ithumwui Bangalore lila identical twins khaleida leida yang. Apam eina ashang chi leoga yang, apam eina ashang hi nganuilaga ngasotnao lei jinawa. Thāda ngasoshonlala azak hi kachipāna kachipākhala mamachutra chi. Football ngareo ngarumlaga apampa hina goal kathak kahai. As mathānai vai da handshake vāsākhuilaga, high five vāsālaga, apam mathānai vai na arui goal kathak chi jiakha, apamna aich, apam vāra chili pamlaga i ashang de, jio. Khaleilaga goal tāzanglui. Chieina aich ashang nawui arui goal kazang hiya mannāli kho da high five vāsālaga, aich apam de, ashang vāra chili pamlaga da. Chithāda confuse sālāk eina okthuikai. Achālaga Vareshi hokhare hi Antioch lina da hāngda. Vareshi makhaningbingna Varivarāwui, Jishu Khristawui thikashurabingli yanglaga mini Christ yang, Christian kaji hiva manakashi tui eina kaphok kasāna da ve. mini Christ, imitator of Christ da kahon da vai. Athumli yanglaga, ai Jishu Khrista theiva athum hiva. Kasā khavāla, acham aramla, chānhanla athum theiva da Christian phokmin da. Ithumla aja, ithumwui goal and purpose va, Jishu Khristawui mingpho hi phunglaga Christian da kaho hi deserve sāda leila? Kachikathā apam akhaliva, na azak yang, azak ngaruilāk eina, nali ngaruilaga leisāra da hāngda. Akhaliva kha, ai nava ali ngaruilaga, iliva, ngayinmi nava Chinese movie wui hero akha film haophok khareoda thikahai pali ngarui da hāng chinwa. Ang naliva, nalila chikathā akha ngavāda leira da. Mina yangrālaga, ach, naniva azak khangarui yang. Ngavākap chinwa. Chi machuklaga ithumwui ngasotnao ojāna akha hānghai, khararchan akha hānghai lei chinwa. Twins hi, meinao ani hi lei china. Chieina kalashilāk eina akha kazākahai. Avāvapana matheimada makhakazā pali ari mishaihao jida. Avāva eina tangdala, yang pung apa china. Ithumli kachikathā akhana, mi kachikathā akhali, ithum hi mi kachikathā akhali vālaga, theikahai mong eina khararchan vāsālaga, yang, khararchan sāsā, akor tammaman, tammaman, yo, lastly, na a maningmala chieina, maningmana. Iva a kathāda khararchan sākapamda, da shokserhaida leira. Mipā chinala, as iliva mi kachungkhana chithāda pung apai, khi mathāmana, da akor sālāk eina tangkahai yang. Shongfa zatda leilaga, na i kayāngli zatda leilaga, mi akhana rālaga, yartuili rākaphelaga, yo, nava Jishu Khristali ngaruida lei kho. Yang, Jishu Khristawui kharing kharakli ngaruida lei kho. Bible li tamchithei kahai chi, seihā kasāla, mili leishi katheila, chānhan khaungla, lumashan katheila, Jishu Khristawui sākhangathali ngaruida lei kho. Na Jishu Khristawui sākhangatha shitkasangda leira yang da, yartuili rākaphelaga rāhāngsi chi, kayākha ningyāng ungra. Kayākha ringphāmarao. Zang hili yangta chieina, kachikathā akhaliva zangngaida leira. Ili chithāda rāhāngsi chiva, ningyāng ungchangkhatra kho. I hi Vareshi kasā mapung phāphok haira da machukkhuira. Mibingna yangrālaga, iwui eina Jishu Khrista theida leiakhava, i hi, na hi, Jishu Khristawui followers, imitator akha ngasāda leida. Paulna tui eina nilala, yang, otsak eina nilala, nathumna iwui eina tamkhui kahai, kala samphang kahai chiwui athishurda sālu. Chieina chingri kahai Varena nathumli ngasomira jida. Ina Varivarāwui, yang, imitator akha, Varivarāli imitate sāda leiakhava, or maningakha, Varivarāli imitate sāda khalei Paul kathāli thishurda leiakhava, acham aram shikhuida leiakhava, ili shurrāda khalei, ili imitate sāda khaleibing hila, mipā chila Jishu Khrista thāhaora da. Down the line, ithumwui Vareshi kasā hi Jishu Khristali ngaruikhangai ngaruiserlaga, mapung phālāk eina, maishālāk eina Jishu Khristali thikashurana da hāngshapsera da. Jishu Khristali imitate sāka, awui acham aram shikhuika, ana kasā thāda sāka kaji hiva ithumwuili pangshap maleilākma kho. Iwui kathem eina, Jishu Khristana ina leikashi thāda leishilu da iwui pangshap eina, Jishu Khristana ngahuiri kahai chithāda sālu, iwui pangshap eina khikha masārarlāk jiko. Na ithumwui pangshap eina, ithumwui kathem eina khikha masārarlāk jiko. Jishu Khrista ithumli kazang maningla, Manglā Kathara ithumli kazang maningla, Jishu Khristana demand sāda khalei, Jishu Khristana ithumli accomplish sāngasak khangai ithum masārarlāk jidalei. Chieina ithum Jishu Khristali, Manglā Katharali pangshap kapo maningla ithum pangshap malei jina. Kong khalei apamli ringkaokida, yang, zur kachāngla, kanrei kachāngla, khai hi shaingai haokida kong vāshon. Zur kachāngli kong khavā, khai vākaphā chitharan, mi havava hi kazat danger sālāka, kongna khaithuipai shina da. Kong vākalaida lākashong khai kaphāra kaji tharan, mi akhamang kong makānlengmana, force leihaokida. Kayākha panglala, yang kaothek kahai sālala, tarali zangtheilāk sālala, kongna khaithui kapai chance lei jina. Kathāda kānkhala jiakha, apāng singserlaga, yang kong hakna phalungngaikha, thingla singroklaga, kharam singroklaga kānda. Khokkha sālāk eina kānkakhui samphanga. Ina hāngkhangai pava, imang, namang, Varivarali shurkhavai, Varivarawui acham aram shikhuikhavai hotkhanā chitharan, panglala, yang themlala, kashunglāk sālala, kong karana khaithui kahai chithāda khaikathui atam ngavāra ko. Kha pāng singrokserlaga, khokkha sālāk eina kakān chitharan, kānkakhui samphanga. Paulna hāngda khaleiva, "Let's all join our hands in imitating Christ," da hāngda leida ithumli. Paul amang ministry masāmada, ali pāngsinlaga, yang ali backup leilaga, financially, spiritually la, ali ngachonlaga, ministry kasāwui vang eina ana tui hi hāngkashapda. Amang sāsi chiva, apam akhali, atam akhali, kongluilaga, ning suitālaga, ali support makhaleiwui vang, pāngsin kazat khavai mi makhaleiwui vang, stuck kasāla ngavāsālala. Ithumla chapchāda, apāng singserlaga, yang katom ngaroklaga, Varivarali shurkhavai sāsa. Chithāda ithumwui community Tangkhul Church Bangalore hila kashungmeihaora, reisangmeihaora. Miphu kachiva ithum hi kachikathā akhana role model akha sāda follow sākhavai mi avang sāhaora ko. Paulna hāngkahai, ina Khristawui acham shakakhui thāda, nathumla shakhuikhavai. Ina Khristawui acham shakakhui thāda, nathumnala shakhuilu da hāngshapser khavai hotnāsersa, Varivarana somiranu.